Thina seklasini ndenzele way man desk. Hayibo. Ya. Manje ndadlula apha bendizihambela nje fonini. Akubona intshonele yakho lakuthi. Yho, hayi, linjani bra? Limhlophe namnyama. Hayi kanibona andibonanga mhlophe. Uxelwa kaloku endlini fonini kubrayo. Sinamajoyini afikileyo pha. Wathi ngapha esikele. Hayi, mkasiyeki fe. Safunda drive bani? Grade 11. Oh, hayi noko nje inkinga. Hayi, isikolo sinzima mara. Sendilapha kwakhoswa senza unyaka wesithathu. Ba. Yho, awumkile bra. Sawutya Umukwazi tenezi mfethu. Wo, yenziwa neteneza? Hayi yenziwa. Yho, uthela uyephi yena ke yonqabile man. Hayi lathepha ingathi ubamba apha eNew Rest andazi into yenzayo apha eNew Rest. Ayenzani? Ayikho kwena into zosika apha ngoba uthela uyayithanda into enomxhelo phakathi. Nokusika pha inyama. Nokusika phanya. Lethu siyatya isithura apha. Hayi sityanyani. Yacaca uba kuselalini, kuselalini. Bo, ekuse! Ya, yho. Isekhona nale ntwana. Ebinana la. Hayi umntu ajisa wale amasini. Okanye usathetha laa nto letshepha ibhadlile pho flatshepha. Hayi ndiyalathepha. Yho, zantwana naziyaphi? ziyaphi ezantwana? Hayi nazi ibheke phaa exhibeni. Yho, ayixhentsile phambili. Hayi ziyeke mani iintwana ziyazi uba Ezantwana zalapho phaa kwana nelali kulo kwandla nenetha. Andiyazi mafoni andizihoyanga ezaa nto mafoni ndiyakhonza mna ngoku. Ndiyakhonza. Umntwana utekadla ungumfundisi. Umfundisi foni yho shumayela laa nto kube kusasa. Yho. Kanti ndiyayibona ecaweni yayo mani. Hayi fonini mani ileyithi ngoku. Andiye phaa kum mani. Funeke ndiphekile phaa ndiphe neenkomo ukutya kwazo. Hayi isikhiya sifunyene besilahlekile kufuneka ndiyovula phaa ndizikhuphele ukutya zitye. Kuleyithi. Sure mani.